le, in tuni i gen ding sese lian pen kei dinmun hi khol kei in ah, a diak ah bangci ZNP ci in ah, National Party. Zomi National Party. Tu laitak pen Tawlanyi i ci a self defense hun i ci zong, party hun i ci zong political activity, election tua lam hi in cin. Tua gel pen kipawl het lo khat ahih ciang a tua pel. Ci ciang a tun tu laitak Kawlgam a a minthang pen SR, Spring Revolution ci in ah, Kawlgam sung pan a galkap gilote khuasung pan suahtak nading hanciam hun hi in ah, tua Spring Revolution hun ah Zomite in i tuak pen remapping, gam le lei map at kikna, gam le lei map suaih kikna, Hualngo gam pen Tonzang le Tedim hi ding ci ahi zong mate. Ahih kei leh tua teng tua teng hi ding ci ahi zong tua bang a gam le lei at kikna kivaihawm laitakin tua pen Zomite in tua kinang hi ta ding, tua pen self defense. Kawlgam bup a ding a thupiang pen Spring Revolution. Spring Revolution cih pen, revolution cih pen political movement hi lo. Politics cih ciang a pen tua pen diplomatics a tuamtuam thu le la tawh pai. A hiang a revolution cih ciang a pen thu le la tawh a lem loh ciang a pen khut tawh maw, ban tawh maw, khat peuhpeuh tawh. Ahi a tua Zomite i dinmun, Kawlgam dinmun pen Spring Revolution, aana tengte kiang pan aana lak kik ding cih hanciamna. Zomite i dinmun pen tua Spring Revolution kawm a embedded, hong kihel khawm, thautawite in ngian vat a, Zogam pen map bei ding, taya tong seng a, U Ne Win kideih lo napi in U Ne Win i ethnic code tua bek bulphuh a tuate nengneng ten a neuneu ten mun teng luah ding cih ngimna pen Zomite in a kinang hi in. Tua kawmkawm le tun ZNP, Zomi National Party, hi taka a power na kihel, a mapangte kua teng ken thei lo ka hih ciang kidop ding, kisam ding. Zomi National Party pen tua le Kawlgam bup level a campaign bawl ding maw, state level a bawl ding maw, district level ciang khawng a bawl ding maw, National Party Kawlgam bup level ding ahih leh tua pen a mun a mual ah mun a neih kul. Tua mun le mualte pen tua le revolution hun ahih leh tua takah haksatna bangteng tuak ding, tua teng a kidop kul, tua pen cautious, kidop kei a le luang le ban vai hi pahpah i ci a, tua bel bang hiam cih leh tun gentehna in tua tawh kizom lian a ka gen nop Spring Revolution cihna hi 21 pan kipan a hong paito lungkim lohna, 88 khit a tua pen a nasia pen, 88 ah pen kithahmangna tawh hong pai. In tun tu tungah pen kithahmangna sanga dogawmna tamzaw. 88 ah pen a mipi in thuakin kithat ziahziah in tua ciang tawh khat khit khat makai kilaihto, kilaihto. A nunung ciang Saw Maung in hoihtaka aana luai ding a cih kawmkawm le Saw Maung tung pan aana kitengto. Tua Than Shwe in hong tengto pen tu dong a tun tua pen a paito, a paito pen tua dinmun liantak a en ding hi le hangin ah, tu laitak pen sabuai tungah vai kihawm thei lo ahih mana miten thautawi ngeingai. Tua lian laitak a tua thautawi sunsun ten Zogam hong sut sawnsawn. Tua ciang i piahtana pen a thuap a thuap ahi ve. I piahtana, i buaina, i haksatna, i vaisah pen a thuap a thuap hi na. Tua laitak a SSC in me election hong bawl ding, tua tak a zong honkhat hong lut ding. Ta'angte zong na lut kha ding, Kokangte zong na lut kha ding, a kisap leh a u tuamtuamte na lut ding. Danute a tuamtuamte mau bel a mansa. Ahi kei ke tua pen tuam khat. Tua pen kidop mahmah kul ding kei tun tu laitak a tua bang a Spring Revolution hun a politic a lut nuam, sisashit laka mi muanhuai penpen Ko Mya Ee te khawng zong nung deuh ma kiman tun suakta, tun Ngoisong khawng, koi teng khawng ah, Jakarta khawng ah political talk om, thaulanzite tongpa a tuamtuam, tuate pawl pen pilvang mahmah kul ding, lauh zong lauhhuai kha ding cih kha pen ken tua ciang a siangin tua ciang gen thei pak i ngei maw?